Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ekran kaydedicide mikrofon nasıl oluyor hepinize gösteriyorum. İlk önce şöyle giriyoruz. Şöyle giriyoruz. Şöyle giriyoruz. Şöyle girdikten sonra kusura bakmayın biraz hastayım. Ses kaydediciye giriyoruz. Niye girilmiyor? Kayıt sırası değiştirilmemiş. Arkadaşlar şuraya tıklıyorsunuz. Burada 3 şeyli bir şey çıkıyor. Mesela diyelim ki yok, bunlar değilmiş. 3 şeyli bir şey çıktığında hemen mikrofona tıklıyorsunuz. Mesela çıkıyorsunuz, bunun gibi ses çıkıyor. Hepinizden görüşürüz.